Snimamo. Da Katarina vidi. Da vidi majku svoju. Evo. Gdje Pegija nek vidi? Peo, gdje malo da te vidio. Bulji se malo. Ta. Akta. Vidi ga, evo. Smiji se ko lud, ajde. Smiji se još malo, ajde. Još malo, ajde. Katarina te ga. Bravo, ajmo zapjevati. Bravo. Katarina vidi. Pjevaj samo, da vidim. Ajde, povedi. Ajde. Zapjevao na Katarina naš. Ja sam tebi kako ću ti roći, za moj ljubaviti srcu mome. Mene stara ljubaviti kako ću ti stare. To. Mene ne džajna mi stati, sta mi neću radit. Još malo, ajde. Malo još. I nogomet. Denuj briku. Nogomet, rukomet, samo tebi rukomet, samo tebi ne mogu. To Peo. Ne mogu. I u Orašu, kako je nenovanu, kako čuje vrata, otvorit ću vrata, u srcu mi rada. To Peo. Samo dalje. Pa lijepo sami voli, samo svoji samo ljudi, u srcu mi mora biti pametna sa duša, pa me voli, pa me samo vola. To Peo. Samo kako Gotovo je sad on raspjevao se. Nima voli ode suze bole, ne nikako vole, sa carano vola, ba ti voli, i mi srcu moje voli. Bravo. Svaka čast. Kad te švabe vide, bogati. Odmah će Evrića slati. To ide na kasetu, wow. Svi ćete vidjeti. Srca moja zavolio drugog, majka mila, u srcu me vole, srca mome, što be život mome, pozdravite, meni samo voku stojalo voda voli, što mi u srcu nosi, nisam više. Pogledajte mala, sta mi u srca draga, mene znati, sta mi vole znani, storo ljubi, i te vidi, pogledajte malo, sto mi srca, Još piću. u srcu meni ima, Piću. snimaju te, okreće mi leđa. Piću. Ajde. Iću, dok sam u Ibritiću, kad ne stane, ide mi ko dane, ko stane. Bravo Peo. Svaka čast. To. Vata, kriva, tanka, što god ne uče debela goliđa. Čekaj malo da sjednem. Pa šta ti je to? Šta je? Šta ima? Snimam te. Hoćeš brata uzeti pa se snimiti? Jel? Hoćeš jedno? Ujko! Ajde radi šta. Gdje je teta snimi? Brzo. Joj. Us! Dobro, jedno, ajde. Sad samo mene. Uf. Na duži snimak. Na duži snimak, evo. Eto. Gdje da tetku Anu uštampamo? Pa ja tebe snimam, a ti se mene buljiš. Ja. O neba ti, drago.
Ja, na televiziji bit će snebati. Na federalnoj TV-u. Ja, preko televizije bit će snebati. Ne, veze. Pegi nosi. Kakve je loptica? Aha. I ovo ćemo dole zgrtvi. Konek nemoj sjediti tako. To, dobro. Tu je zgrn tu kovu. Daj nam